Hai guys, bertemu lagi di channel aku ya. Hari ini aku akan membuat slime dan aku akan tunjukin bahan-bahannya dulu ya guys. Bentar. Ini nih bahan-bahannya. Yang pertama ada plastik. Aku pakainya satu plastik aja guys. Nah, pakainya satu plastik. Ini ada airnya kalian kasih di mangkok aja ya guys. Aku kasihnya ditutup lodong aja biar enak ya. Ini ada daya deterjen iya guys. Lalu ini ada sendok, ada wadah, juga ada lem final. Nah, yuk kita mulai caranya yang pertama gini ya guys. Buka deterjen terlebih dahulu. Aku ini masih kalian ambil 10 sendok jika kecil, sebentar guys, dua sendok aja ya guys, nggak usah yang tadi, nggak usah ditirukan, maaf itu salah ya. Nah, kita kasih air, bentar, airnya secukupnya aja, jangan banyak-banyak. Lalu masukkan lempo finalnya guys, aduk dan masukkan lempo final ya. Aku pakainya lempo final yang harganya 4,5 di sini. Bentar ya guys. Ini udah buka nih. Yuk, aku masukkan 2 sendok aja ya guys. Jangan banyak-banyak nanti. Jangan merata-merata ya kalau diaduk.